waito. Unana ki? Yo wetera waito ga igan kyo karaga. Kiwa chokori giga. Inchira nerega. Ene sebe yerega iga. Aye nyanchoka. Ene sebe yerega mto. I come in peace. Nati tumangana mangi. Inchira neri kireli dalio. Angwaito ke mtu aigangwaito. Kwaino. Kwaino. Mogondo kati asetsi siagango kora kinko buruge. Emyaka ngo 10 tu bwati nyanchoka. Kwangire konyuamu namare maisa inoze tokotabera. Tokwana otabera mare mayo magako. Abaroyo yakera kwanywa metu nkyokora abiga. Nako chinche mbwate lite lihwato kumuna nanya konyuamu. Okoba yeru okanywa inki kwanza inki kwarwerete bwogo inkaikuwa yo nyuamore inkikuayo liako nantire naende nindikire muna ninyuamire nkanyuamore ndibosomango asana ninyuamire nkanyuamore inche bana ndeta tituti ndanywa bote batinyuamire nje myaka 16 mbwate myaka 16 ndere mbana ndo mwana sana igete konywa mapema batirango ngori kereni tanga maguru magaga ikosuka ngori 16 yo aje ntuka ngori 16 yo kera naruka igatoma ite sinaga anga kieri linarengo moke nyinarengo moke okanga tiona kwarenga 16 na bona 16 ntuka ngondore bimbo nganda kweresa ndete ndakweresa ngana emone ndete ndakweresa story ikiresa mangana mosoti ngo otende pada kera narwete gaiga inachite go train kung fu iga kwaigule igo bantu basakongichana na basakongichana na ntanga cyanko iga ngona ogotigari omete nyingi ani hake mtoye igo bana baro squeezing kung baro kingo kwa na baro wanya gotiga baro na cyo wasara dukor buogo baro kibwange nchoki na cyo wasara dukor no meto baro kingo ngwate igo nkore igo banya ne keragita bano netiga ndagote mosoti yo gotebe ekoroka na kwa moitete kamoita gosina nkigia ko gera kero kera kwetera rigwata metenga kwa nyomi anyare mugadeti nere baka iwe kwanza kuratiga ntuge kongechi nama basata babere ntuge kongechi nama tanga mosoti nanya korra muntu go kukenyoro abantu mbaragira yani amatanga ari was a west of Nekiba what west of sin. Amatanga mosoti ari yani ndoragireti sin arafu yani kende ngakore kaniti aye nyanchoka ogakore sin nyanchoka ngo gwakande kaitwe nanga nte binji kwa kwareta sana nkiko kaliete mafta kwanyu siti gentokie aye gentonkero akaltinesi nani okebete kwareta sana mate kunya abantu bakugambira sana nenyamole okoliete nkwa metego ariko nyaba bakugambira nyambate nyamare natoka mosoti ayo ro chingan borongo nje yana gekinge naye kingire injaje kware wekinga lirindi kyare ko garwa tengo kwa bugetenga kwawe kwebwate lirieli ni kwa langa ya ngote linenda ya sanete mosoti ngote ngakera lituko nechingenda engoko bono nchengaki nakinda yale sana iga mosoti omede bagotabane mosoti nelitebe mosoti tone tari konyori bantu bano abandi ikwe gure kabate cabbage nanda ki kabate cabbage gento kike nki wasara ngasari ugento kike nzeli cabbage ngoseri ku onyo muntu nayo taseri kwense ninji inchana mbona iga bone gumete osora kale kongebero gochia agonse yo nyora mogoso nana ki klara mwisiko lyo bate fige yane yo kunya gukwana mogoso ayora denere atebete ku pia box sobo ochire taraga nakini nkogenda akike muntu kogenda nari nocho nari neta mugambi matali nocho nari neta mataki kwetika ne dukiane etukie by the way kuganda gote nocho tukie ugona wanta ni no sara nainde etukie ye nona basongo kwenye bago nte imba butore banyero seri rasta kyuri iganki na kibe ngakunya kombwa kyama kwanya kiyego ko nasakana kanda ko gwakanda ngota ibuye tukie abaire emo ngota no mete tawote aye kerango batayiborongera naki omwetara cheke kote bwato parare omo itande bobe timbwati bobe gatyo mongera timbwati bobe onye bwato kwaito kanyoro kana chide sito kontema tiganya ndeli yakabere temuntoro abasakanaka orosenje tore ngai temuntoro yo wetara waito Okangura mo sex nando chokon. Mo sex ki ena ntoke
tubani. Ono makungu. Mwatoke. Okorugo gocho tubani kenero. Kisakane ke mwatoke. Kwa ndusi Señor, okoreta kumfweti tiago. Kono. Karuka kiti. Ke muntu ya wato bochai. Kigaga kono. Bueno. Awato bochai. Wato China. Karuka. Nengo practice wasega sena kwa nere movere no chito kaswana na ai lakini naro ni kumbe pesa na kan tete ya bosa Wana kama kangana iga kuna nyara kuiga merdi ya nengo mwaya ni POD benefit of doubt yani buna timo tingala iwe kala choka era wa bono ke sak kata ko ko se sara ko nyara ko tige onyo nya choka ga ko nyara kwa kigo Komi. Kwaro Ute mwaona ngoja. Bono koraiga tiga mangana mangi. Mangana mangi tingo tigapi. Ya style kwarwani. Mama neto montara ngubo kimaiga. Naka nyamaka nuskiro mago chasinga. Sa. Minyoka wano mino. Tiga ndango yule mabera no anchi tengo. Tande tu yama. Yanda wo yo be. Você, já tá na corrida.